Mae yna wen ar wyneb David Oliver am reswm arbennig iawn, achos mae dy galon di'n curo chydig bach yn gyflymach nawr yn dywe. Yndyn, adran ec, y Merlod Cymreig Teip Cob. Dy adran di? Ie, yn union. Felly, edrych ymlaen bob blwyddyn at adran yma yn y ffair. Mae'n braf cael gweld y swclod newydd yn dod trwodd a pwy sydd wedi magu be. Odi e'n neud gwahaniaeth pan wyt ti yn magu adran, pan wyt ti'n edrych ar y gystadleuaeth? Mae yna rhywbeth yn gynhesach arno fe i ti? Yn bendant. Dwi wrth y modd efo'r gwaed a'r magu. Dwi'n enjoyo wedyn cael gweld pa merch mae bobl yn defnyddio a os yna rhywbeth dyn ni'n licio fan hyn, wel, be di'r cesig maen nhw allan ohoni, os gen i rhywbeth sydd wedi magu'n debyg, fydd y groes yna'n gweithio fan ni. Yn dod wrth y modd. Hefyd y gystadleuaeth yn erbyn chi? Yn bendant, i gweld pwy fydd yn erbyn i blwyddyn nesaf. Ti'n cael y liged ar bob peth? Ynddo. Y beirniad? Nicole Musson o Dwyrain Lloegr, o Suffolk. Ac Nicole fan hyn yn edrych yn smart iawn. Wedi bod wrthi ers blynydde yn magu'r adran ec a wedi bod yn llwyddiannus iawn hefyd. A wneud dipyn efo'r marchogaeth. Mae gen i'r march popsters Tommy Cockles sydd wedi ennill dipyn iddi, wedi bod yn bencampwr yn y sioe yma. Gyda Tommy Cockles yn y gorffennol ac hefyd oedd yna gaseg hyfryd enillodd hi hefo nath i wneud dipyn o ennill mi gollodd hi, mae'n rhaid dweud, yn ifanc iawn. Ond mi oedd y gaseg yna yn un hyfryd. Wyt ti yn amlwg yn gyfarwydd iawn ar adran yma, yr adran ec, y Merlod Cymreig Teip Cob. Ac gyda dy datcu ddechreuodd yr cariad tuag at yr adran yma? Na, y cyffyle yn bendant, mi oedd taid, oedd gen i obsesiwn gyda y cyffyle, ac mi oedd o'n ffarmio, o gen ni maes carafan adre hefyd ar y pryd, ac mi benderfynodd o, reit, mi'n rhaid fi wneud trio wneud rhywbeth arall, oedd o eisiau wneud bywoliaeth allan y cyffyle, ac oedd rhaid ni'n rhan o'r fusnes. A wedyn, fi o'n i'n wneud o'r 60au hwyr a 70au cynnar, fi o'n i'n wneud Merlod Ponies Cob o adre. Fi o'n fyny at 20 o geffylau mynd allan bob dydd i Ferlota. Ac hackneys a cobiau Cymreig, oedd taid yn hoff iawn o'i gyrru. Ond ac pan oedd fi yn chwaer i a diddordeb, a dad yn dweud, reit, mae'r cobiau, maen nhw'n rhy fawr i ni. So dechrau penderfynu mynd i brynu adran ec a prynu yn y sales yma'n Llanelwydd. Ac maen nhw wedi bod efo ni ers hynna, dyn ni rili wedi cymryd atyn nhw. Beth yw i am yr adran ec sydd wedi mynd a'ch dyleit a'ch calonnau chi? Dwi'n siŵr be ydi o. Mae yna rhyw charm efo nhw. Mae'n haws i gadw na'r cobyn bod fi wrth y modd efo'r cobiau Cymreig. Ond mae yna rhywbeth am yr adran ec sydd just yn tynnu ni, really. Maen nhw'n bri sydd wedi datblygu gymaint dros y 40 mlynedd dwytha. Yma ffordd? Mi oedden nhw'n eitha newydd i'r llyfrgreuoedd mewn ffordd a croes greiddio rhwng yr adran a'r cobyn Cymreig i gael rhyw ceffyl canolig i bugeilio yn ei gwaith ffair yma pethau. Ac o ddechreuad yna, maen nhw wedi datblygu a mae cryfder mewn dyfnder mewn ffordd o'r rhai dda sy'n dod trwodd mae'n cynyddu bob blwyddyn. Sy'n ni'n deud un o'r adrannau mwy o poblogaidd rwan yn y llyfrgreuoedd yn y gymdeithas o wedi dechrau fel y poor relative mewn ffordd. A mae hwnna yn cael ei ddangos heddi gyda y dorf sydd wedi cael ei denu yma i'r cylch ceffylau hefyd. Ac Mrs Nicole Musson Nicole, yn beirniadu. Dwi'n siŵr bod hi'n... Mae wedi cael entries da yma heddiw a dwi'n meddwl bod pawb ddim wedi beirniadu lot mewn llaw, mewn sioeau fawr, ond dwi'n siŵr fydd hi yma yn gwneud job arbennig arni. Yr adran ec sy'n o'n blaen ni fan hyn, y Merlod Cymreig Teip Cob. I ni mwynhau y dosbarth cynta gyda'r adran yma, y dosbarth yr Ebolion, yr swclod fan hyn. Wel, mae'r cyntaf wedi gyrru i fewn. Dyma ni Brynfa Rolex wrth y march Autumn the Phoenix ac allan y Taen Cwm Welsh Model wedi cael ei magu gen Julie Williams yn Llansan Ffraid y Mechain ac wedi yn dan bechnogaeth Tony Smith.
Yn yr ail safle ar hyn o bryd ydy Hannah Pa, Infield Black Russian, wrth y march Infield Geraint y gallen o Glynwyn from Russia with Love. Yn drydydd, yr un melyn, Carlos Dirty Harry, Carlos Rolex, ac allan ar gaseg Carlos Dream Girl, ac yn bedwerydd yn fanna, dyn ni'n gweld Kate Williams gyda ringside Sirius Black, un o'r cywion cyntaf allan ar march Popsters Duke of Gloucester, ac y gaseg ringside Kiss for Keeps. Wel, hele, dyna dyn ni'n gweld nhw. Ac fel un sydd â cryn ddiddordeb yn yr adran yma dy hunan yn cadw yr adran ec yn ei dangos nhw hefyd, beth am dy feddyliau di o ran y safon wyt ti wedi weld bore yma? Mae o'n dosbarth eitha dda o ebolion sydd gyda ni fan hyn. Fi sy'n trafod efo rhywun wrth ochr y cilch rwan, oedden ni'n cymharu ar ddau ebol ddi yma, oedden ni'n ffansia. Jyst o ran taip a bod yna patrwm iddyn nhw. Felly, mae'r gymeradwyaeth yn selio yr hyn. Dyma'r un sydd ar y brig. Dyma ni Brynfa Rolex, dan berchnogaeth Tony Smith, wedi cael ei magu gan Julie Williams. A Tony Smith yn dangos hefyd. Yn union. Tony Smith with Brynfa Rolex. Nicola Myson. A beirniad Nicola Brynfa Corsten wedyn, hi sydd yn gyfrifol ar roi y drefn ar nhw. And this is Hannah Pa's Infield. Byddai'n gobeithio gael gair bach efo Tony rwan. Mwynhau'r sgwrs. In third, we have 2, 3, 5, A dyma cyfle nawr i ni gael gweld pwy sydd yn yr ail safle. Infield Black Russian yn eiddo i Hannah Parr. Allan o'r march Infield Geraint a'r gasau Glynwyn from Russia with Love. Ond cyfle nawr i ni gael clywed wrth y buddigol. Williams with ringside Sirius Black. Well, a great first win for the class of the Section Cs. Yeah, it's my first time at Winter Fair. And it's his first show. So yeah. It's a colt you've bought obviously from Julie Williams. Yeah, I bought it off Julie. And he's just been everything that she said he was. Yeah, he's really good. Really nice foal. Well, brilliant. Well, what a great first Winter Fair for you, and a great first vote for this colt. Yeah. You'll be back for the championships. We wish you all the best. Yeah. Thank you very much. Da iawn. Mae'r gwaith caled wedi talu ar ei ganfed. Dyma ni Brynfa Rolex, yr ebol, y swclyn buddigol gyda'r adran ec. A Tony Smith yn berchen ac yn dangos ac ar ben i ddigon.